Bwskang Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi juda juda thwngrwng bodolrok tabukni simino bodolno kwrak khlainani bagwi kholao phan thonwi ongkhorlaijak. Abo haino mangpili kasai phaikha Twisamung Kwrwi Village Committee ni 50 number booth center o 74 nukhungni 34 voters Tipra Motha bodol yakarwi BJP ni bana romphaikha. Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Tini Simna Mondolni uddoge tini Gojopara, obo Twisamung Kwrwi VC-o tini chini Tiprasa je kami kami chwng nukjakha je chini ancholik party belai chwngno satok pitok khai chini bororokno omtwi khe tini bigra swnamwi tini borok uansukha, borok siddhanto khaikha je o dolo tongwi tengliya je chini kendro je sorkar tongnai bono chwngno mwthangnai hinwi borok tini chini dolo samil wngkha. Bongno ang lamsok naharkha, tini borok bai chwng samung khainai tei bwskango chwng bahai khe borokni bagwi samung khaiwi chini elakano naithok khai manna twi khai bongno ang lamsok naharkha. Tini bongno ang hambai, borok phaimani bagwi, bongni bagwi ang samung khainai tei Narendra Modi ni soinik wngwi ang samung khainai. Aswkno hambai.